Iya ko tu melo ipake mabbura-bura. Nah, pakeki wae bara'na. Ketau me warung-warung wae diburai, ibaca bismillahirrahmanirrahim maka 19 jolo, nappa ibaca doang. Iya. Termasuk ko engka anana, ko meloki doang-doangiwi, ya katenni sara'na atau ulunna nappa iwerrung, tapi deni werrung bawang. Baca jolo iyaro bismillahirrahmanirrahim maka 19, nappa ibaca Allahumma yufaqqihhu fid din wa allimna ta'wil. Supaya iyaro melo ijama lalenna siessoe Puang Allah Ta'ala matorokangngi. Gitu. Iyanatu nengka napake tomatoatta riolo makkeda depi gaga pappakedona. Nasaba nayakini makkeda namujama de to naselesai. Anu harap pole angenna, tettai macarepa, de nulle mapaccingnge. Iyanatu nakkeda gurutta, padai akkalebarakenna narekko anu hara yassumbangeng, padai narekko tau, aga senaro, tau melo paccingi alena, tapi dioi wae macarepa. Cemmei mandi dengan air kotor. Makkiro. Nabissai alena nasibawai anu macarepa. Jaji de nulle mapaccingnge. Makanya harta itu setiap pekerjaan harus dilihat dasarnya dulu. Jadi yako makanjai pammulanna, nappai wedding mancaji ibadah lao monri. Tapi yako masolangi pammulanna, namo ibadah cappa'na tattati masalah. Ajana to mabela mala dasar, wajujue lagi ipakewe massempajang narekko anu harap polena, maka dia akan menjadi dosa. Itu bahayana. Jadi aja takkeda makkasiwianni rote makanjani de. Termasuk ni caleg-caleg e makkokkoe, aja takkeda massidekka iro, belum tentu. De toga nassogo. Aja to takkeda massogoi, belum tentu to, wedding jaji massidekkami. Makanya segala sesuatu itu tergantung dari niat. Sibawa dasar awalna. Iya ko pammulanna masalah, masalah lettu cappa'na. Iya ko kecuali de nissengi tauwe. Ka de gaga hukum kenna yokko agamata ko de nissengi tauwe. Iya ko anu harap, Pak. Iya ko anu harang istilahnya, na de nirisseng makkeda harang, de nakenna ki laleng. Nasaba iya to siaro kelebihanna ko agama, iya dampengengi tau de nissengi, narekko iyaro anu, anu masalah. Bettuanganna de nissengi alena kada anu salah je pe ujamaewe, tapi salama nissengi itu menjadi pertanggungjawaban. Jadi makanya wasiatkangi, iyanatu ampai segala sesuatu melo ipammulai harus ipakanjaki. Dari awalnya harus makanja. Nggih. Aja na to HP-na. Itu. Iya ko maka barakna balik contoh. Tau minnau HP, nappa napake mangaji. Cekere. Tau minnau HP napake mangaji. Iyaro mangaji ka jama-jama makanja, tapi iyaro HP ninnau. Gitu kere. Masalah ni ro. Namaega matu nakennai. Padangka gabah. Mattimbang-timbang. Na masalah batena mattimbang. Nappa iyaro matu assele'na nassidekkang, pekkoni, anu masalah iye. Itu bahayanya, Pak. Jadi makanya makkeda to panrita, jagaiwi harang itu engka dua, ada haram li zatiha, bendanya, engka to haram li ghairiha, prosesnya. Jadi tennia bendana harang, prosesna. Ya ko bendana ya magampai tanrai, bangkai, anjing, darah, itu menjadi haram bendanya, bettuanganna, zatna memang to haram. Tapi ya ko li ghairiha prosesna, halala memang, tapi carana poleangngi anu nalarang agamae, maka itu menjadi haram. Itu yang banyak. Ya ko haram li zatiha, magampang nahindari tauwe. Tapi ya ko haram li ghairiha, marejjing. Nasaba ipitte tongeppa. Na iya ko to mabbicara agama, Pak, namo warampara de ni sekkaki macarepa to. Menjadi masalah. Jadi ini penting saya wasiatkan, makkeda aja kamma naha assossoki makkasiwiang, yasenni ro alewe lolongeng deceng, padahal sia-sia ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Degaga nilainna. Jaji namo cedde'mi upakkalarapangeng, namo cedde'mi ibadah, ibadah narekko mannassamui anu makanja, insyaallah mabbarakka. Okkonitu namarejjing tarima paddoangengnge. Mungkin karena makan makanan haram atau nasaba paro jaro jama-jamangnge anu masalah. Iya. Termasuk pegawai ero, massogo'ni makkamajani nappattama, wah, ini juga masalah itu. Iya. Jadi itu yang perlu kita anukan. Kemudian, maka inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. atuo-tuongeng sibawa amateangeng, makkedaki lillahi rabbil alamin. Jadi melo maneng ipangolo lokko ri Puang Allah Ta'ala. Jadi atas dasarna Puang Allah Ta'ala iye. Jadi iyaro jama-jamangnge ijamae, yarega sininna agagae ipammulaiye, mesti sitongenna makkibuaki MOU lokko Puang Allah Ta'ala dengan doa. Ya, ini yang sering saya wasiatkan ke beberapa jamaah, makkedaka, iya ko engka aga-aga melo tapammulai, tapasanre lokko memenni je Puang Allah Ta'ala. Tapasanre lokko memenni Puang Allah Ta'ala, akkibua memenni perjanjian sibawa Puang Allah Ta'ala. Misalnya Pak Dara, meloki mattana bodong. Akkibua memenni perjanjian okko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, tapassalamakengnga iye. Nawedding uduppa, nengka wedding upake massidekka. Itu. Tapassalamakeng Puang, engka ro bija-bijakku massikola. Nawedding kammai polokko dalle halalamu, nawedding nengka napake ana bija-bijakku massikola. Akkibua memenni perjanjian sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi aja ditana bawang, aja to makkeda bija engkai balu-balu. Itu, kamajarang ngarisang, kena kunru. Itu. Jadi mesti tu. Idi paggalungnge makkoto. Akkibuaki MOU. Masa gia nanre balao, namo nanre balao de to napuraiwi. Na iya tu balaoe kan sipa'na mi makkasolang to. Iya ku ipodangngi ko Puang Allah Ta'ala, kada aja musolangi tu engka jancina sibawa iya. Magani. Kan makkiro. Iya, okko mi tu pammulanna, yonroi paddoangengnge. Okko pammulanna. Jadi iya ko bunga meloni mattanang, bunga meloki maggugu, bunga meloki idi pallappessa bale, ko pabbaleki, ko meki lappessa bale. Akkibu memenni perjanjian, paddara ladangnge, akkibu memenni. Tapi aja ni allupai ko menrei. Nakkeda monri pasi. Janci tadda lari peca. Makanya makko, iya wettunna mattana maka kanja donna. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi akkibuaki perjanjian okko olona Puang Allah Ta'ala. Namo sitongenna ibadah itu. Iya to tu napake tau panrita nengka ko melo i massempajang makkeda, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi." Ya kata? Jadi biasa ko to melo massempajang na to tettong na ko pattareka tu. Ina tu nabaca, "Ilahi anta maksudi," idi mpo wakkatai. Na de gaga tau, ya ko massempajang, te manessa Puang Allah Ta'ala nakkatai, tapi magi untuk mappattuju. Makkeda iya sempajangnge ujama idi mpo wakkatai. "Wa ridhaka anta matlubi." Pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Jadi, apa tania suruga? Tania pahala. Ina tu nakkeda pammaseta, nasaba iya ko pammase de gaga paggangkanna, iya ko appalang engka. Na makkeda Nabitta de gaga tau tama suruga nasaba appalanna to. Iya. Jadi aja na pahala talellu, ko to melo malallu, ko to mabbicara hakiki. Nasaba iya tu sitongenna pahalae motivasi. Pada ko engka anak-anak, makkeda laono massikola, walekko di. Assikola ko, walliakko sepeda. Laono massikola, walliakko motoro. Atau iya ko ranking siddi ko matu, walliakko sepeda. Motivasi mi itu. Tania sitongenna tu ranking siddi maladde iharapkan, melomi ko maccai. Tawakiro. Jadi padai Puang Allah Ta'ala, najanciki pahala. Makkeda ko mabbere jama 27 daraja. Iyaro pahalana sempajangnge makkoe motivasi nalengi Puang Allah Ta'ala supaya kita bisa melaksanakan ibadah. Pa mega tau ko deni janci makuttu. Padahal Nabitta makkeda, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na, de gaga. Ina tania pammasena Puang Allah Ta'ala, de musalama. Apa iya ko amala mi melo itimbang, Pak, de gaga. Naikui pasibali siba pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, nappai matae bawa dalle'na matae, dalle'na parengkalingae, cappuni. Gitu kare. Umi pasisele. Nassosoi pake, jadi ga jantung he. Assosoi pake. Jadi iyaro idi ikui baca tu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Nasaba memang pammase. Bettuanganna pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Na iya ko sempajang na nia masena, salamakenna iya tu. Jadi aja na makkeda pahala maladde ilellung de. Ina tu nakkeda tau panrita, minimal engka ibadah mupigau, tania pahala mulellung. Minimal narekko malallu pahala ki pale ko tingkatanna yang mengejar pahala. Minimal engka pakkasiwiang mujama, de muissengi appalanna. Ina tu nengka tau panrita makkeda ko massikkiri ko aja mugangkai. Istilahnya sikkiri baca wani, aja mubilangi makkeda sekoe. Pa iya tu ko mubilangi makkeda sisebbu depa tu, Pak, cedde mopa. Apa engka 2000. Iya ko makkeda ko 3000 maega de, engka mopa tu 4000 maega, yo poko de namubilangi makkeda siagani maegani. Ko de muissengi to kada siagani jumlana. Iyanatu nakkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe'e, ringerrako assikkiriko lao ri Puang Allah Ta'ala dzikran katsira, dengan zikir yang banyak. De nakkeda Puang Allah Ta'ala baca ke 1000, de nakkeda baca ke 500, de, zikir yang banyak. Pegai banni. Aja natabilangi, kecuali tu yang sudah sholat, puraki massempajang tu subhanallah ke 33, ibilang. Sebab memang muqayyad istilahnya. Anu pura napattentu jumellana Nabitta. Iyaro sikkiri de naitambai, de nikurangi. Siko metiro. Iya. Pada ko toma nomor HP, aja nitambai, aja nikurangi. Ko nomor HP ilau tu, makkeda meka tambai ciddi, taniana tu iyana tuju. Ke makkiro, atau makkedaki meka kurangi ciddi, taniana tu. Iyana tu ampai sikkiri, engka tu sikkiri tertentu jumlahna, makkeda seko ibaca. Tapi iya ko to mannennu haddesa, Pak, Bu, biasa ro wallangeng sara, bukka-bukkai kita haddesa e. Iya wite ko ki haddesa e, iya nengka sikkiri makkeda 3, 7, 33, 41, 77, 99, 100, haddesa mopa iya tu. Iya mi ko makkedani 5000, taniana haddesa. Amala tau panrita meni. Jadi, iya nengka na makkeda baca akka 7000, berarti amalan itu. Biasa tau panrita bacai akka seko'ro nappa nalolongeng barakka'na, sehingga nappagguruangengngi okko santrinna. Iyana riaseng ilmu yang diamalkan ulama, kemudian diajarkan ke santrinya. Iya, mega makkoro, iyanatu na mega tau de na jamai makkero makkeda, baca bismillahirrahmanirrahim akka 1000, ai mega de nabacai, nasa de gaga haddesa'na. Itu, de gaga haddesa'na. Iyanna mo ko meloki, engka kau runtu ro makkeda, ibacai ko to melo millau doang, ibacai bismillahirrahmanirrahim akka 19. Setiap kita mau berdoa, ibaca bismillahirrahmanirrahim akka 19 setiap kita mau berdoa. Itu supaya doanya mustajabah. Ke 19, magi na 19? Nasaba hurupu'na bismillah 19. Jadi dibaca sesuai jumlahnya. Onronna wita na, napagguruang apa ulama-ulama yang concern di bidang hikmah itu, iya ko tu melo ipake mabbura-bura. Pake ki wae bara'na. Katau me warung-warung wae ni burai, ibaca bismillahirrahmanirrahim maka 19 jolo, nappa ibaca dong. Iya. Termasuk kong kanana, ko meloki do'dongiwi, ya katenni sara'na atau ulunna nappa iwerrung, tapi deni werrung bawang. Baca jolo iyaro bismillahirrahmanirrahim maka 19, nappa ibaca, "Allahumma yufaqihu fid din wa 'allimna ta'wil." Iya, iyaro. Ya Allahumma yufaqihu fid din wa 'allimna ta'wil. Iya. Tapalani. Allahumma yufaqihu fid din. Iya. Puang talengi appahangeng ri lalenna agamae. Iya. Jadi itu yang didoakan kalau anak-anak. Iya, ko massikola ya anakta massikola tado'dongi. Apa iya tu paddoangengnge energi. Ko paddoangeng tu energi. Yasengnge energi pada ko HP lai cas. De tu na langsung tita kegunana de. Metta tu prosesna. Pada ko to maccas HP, de tu napita makkeda lama prosesnya itu. Metta-metta matu tuli tadongi, tadongi, nappa membekas itu. Aja tadongi kada cicemmi, de, makkoli-koli pa. Iya namanya tinro anakta, ko anak-anak biccu mopa, umuru-umuru 7 taung, puraki massempajang, tasuroni ajamaki, tapaggurui, nabawi limatta, nappai sapu-sapu sara'na, nappai baca iyaro. Baca bismillahirrahmanirrahim ka 19, nappai baca Allahumma yufaqihu fid din wa 'allimna ta'wil. Nappai werru-werru sara'na. Tapi ajani werru bawang, akkeda, uff, de, pole laleng iyala. Nappessa batengnge nasa tau panrita yala. Iyaro de natappangala ko iya berrungengngi. Nah, itu. Pak, namo tu mabberrungnge de to nasembarang mabberrung. Iya, itu. Jadi makkeda tau panrita, nappessa iyaro engka mato tu pole laleng, pole laleng iya tu yala. Makkeda tau panrita dua jari yase'na posi yonroi maleng, kato dua jari awana posi nonroi maleng. Nappa nabbarungeng. Iyana tibaca, "Allahumma yufaqihu fid din wa 'allimna ta'wil." Insyaallah, lai mudahkan itu nana untuk diberikan ilmu agama. Siba appahangeng. ri lalenna agamae. Iya, jadi magampang mappahang, apa engka metto tu anak-anak maka kunru mappahang. Akkatelluni aja ipagguru tuli manganga mopi. Engka metto. Jadi itu untuk dimudahkan. Iya. Namoje idi, saya itu, Pak, Bu, sering ketika sujud terakhir dalam sholat, itu saya minta dalam hati. Iya. Ku lalenna sempajangnge maderri willau tu, doa itu kadang saya baca dalam doa. Apalagi kalau sholat sunat, sering saya baca itu minta supaya diberikan ilmu agama, pemahaman dalam ilmu agama. Allahumma yufaqqih fid din. Iya. Jadi, nasaba itu penting. Nasaba iyaro paddissengengnge ka pole ku Puang Allah Ta'ala. Namo pekko bateta melo magguru ko de nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala, tidak. Iya to ko Puang Allah Ta'ala nabukka yasengnge paddissengeng tabbukka. Makanya minta supaya Allah membukakan. Karena ilmu itu nur, cahaya. Dena sembarang tau yalettu. Iya, dena sembarang tau yalettu ilmu itu. Minta kepada Allah supaya dia bukakan rahasia. Karena ilmu itu rahasia. Nasaba rahasiana Puang Allah Ta'ala, makanya biarkan Allah yang membukakan. Ya ku idi messappa de tullei, tapi minta, ya ku ibukka rettoni ate paddissengeng hidayah, insyaallah malomo. Padamu itu wae tuwe, mata air kan itu ada. Tapi ya ko tabbukka toni hai tu mata air e, runtuk ni tu lalenna, tidak berhenti mengalir. Makko matiti yasengnge paddissengeng. Iya. Jadi magana je ko to mabbor to, pada-pada no mabbor, engka dapi 100 metere, 70 metere la yawa de naruntu wae tu, engka to we 10 mi 2 metere engkana. Makkiro karena Allah dibukakan, natuju istilahnya. Makko matitu paddissengengnge. Maka minta kepada Allah supaya dibukakan pintunya itu. Makanya ilmu itu adalah cahaya. Ini yang penting saya sampaikan supaya tapahangi makkeda, oh, iyaro pe paddissengengnge de nasembarang tau yalengo ko Puang Allah Ta'ala. Makanya tu makkedami menuntut ilmu dan mencari. Dah, isappa tu. Jadi ini mana tau massappa itu maruntu paddissengeng de. Itu paddissengeng isappa apa? Minta kepada Allah supaya dibukakan. Iya. Jadi anak-anakku yang masih mondok, apa de tu nengka na to paja magguru, saya saja tidak pernah. Dalam satu hari itu pasti ada waktu membaca. Cuma makkokkoe magampang nasaba engkana HP. Mammulani magampang mabbaca, biasa tuli bo pai tottong. Tuli paccopa bo, onro tona maderri na bosina maga, makkokkoe lebih simpel. Iya. Iyami biasa wabbuka kitta narekko engka masalah na de ulle runtu'i, biasa itu saya buka beberapa kitab. Kemudian, allalengenna atuo-tuongeng linota, makkedaka ona, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iya koko manengi Puang Allah Ta'ala ipasanre. Nasaba alena memang tomi wala itu sininna pappedecengnge. Iyanatu ampai makkeda to panrita, sininna meloe mujama pasanre lokko manengi ro jolo. Imonri pi iyatu palalu linoe. Bettuanganna makkeda aja nakkeda bija engka yelliang ako bija engka liang. Aga tajama, sandarkan semua ibadah kepada Allah. Itu yang pokok. Jaji aja nakkeda sempaja bawangi sandar kade sininna jama-jamangi. Iyanatu ampai saya sering sampaikan makkeda, iyana puraki massempajang tahajud, Pak. Idi moto massempajang tahajud. Iya tapura massempajang tahajud, wenni. Ya sempajang sunnah istikharah ki. Jadi sempajang sunnah istikharah ki, dua rakang. Aja na iya pa tassempajang sunnah istikharah narekko engka masalah toloi, tidak. Jadi iyana tapura na massempajang tahajud, sempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk supaya iyaro melo ijama lalenna siessoe Puang Allah Ta'ala matorokangngi. Itu. Iyanatu nengka napake tomatoatta riolo makkeda depi gaga pappakedona. Nasaba nayakini makkeda namo ujama de to naselesai. Namo urusu de to napura. Itu memang ada petunjuk langsung itu. Jadi, assempajang sunnah istikharah ki. Jadi, deje tu gaga tau istikharah, Pak Bu, masessa kale. Iyanatu ya ampe podang agi-agi meta jama. Na de gaga cau lessi je tu ko sempajang. De gaga cau lessi, Pak. Nappa ni de napake perantara. Iyanatu ampe yang kiasa sempajang sunnah istikharah. Nasaba sholat sunnah minta petunjuk. Ka de nirissa iyaro melo yoloi. Meki mabbanguwa sarang wale, aja tapatetto bawang. Makkeda nita mite mawale napatetto to. Isanna tettong anunna, natamai mitokke sibawa sarra. Degaga manu-manu, dega walena. Burung gereja mittama. Istikharahkan. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala, de tu napada-pada maneng le tia dalle, nakkibuarengngi, pada leang. Engka tau okki addarakengnge nataro dalle'na. Engka to tau okki abbalu-balukengnge. Maddupa-dupa, iyana tu ampai kongka melo ijama, aja na to kakita-kita, aja na to mabela, Pak. Pajalae lagi pada-pada lao jala. Na de na pada-pada lanna. Na pada-pada jala na bawa, ji di matonro nonroie. Maderri okko matiro na pajalae na gattangi menre na kasi mapeangi palai tau, de to palai di, padahal pada-pada jokka he. Jadi aja takkada, palai te kalau melo toni jama de, apalagi tu pakkampongnge, mabbarelle te mabbarelle maneng. Mattana loka ite malloka maneng. Ini jadi istiharakan. Nappani kongka gaga ijama na malomo-lomo dalle, tapannennungeng nia tu. Aja takkita-kita. Pa mega to tu tau, dangka-dangkangi na manyameng-nyameng na dalle'na, wah, tappalette'i. Biasa nappasenga tau panrita ro biasa pasenga. Makkeda iya kongka jama-jamammu jamana. Na iyaro nassabari mu madeceng, aja lalo musalaiwi. Mututu itu lalenna dalle. Mega tau makkoro, Pak, mabbalu-balu beppai na madeceng, gangka mabbalu oto, sisenna mabbalu oto, nappa pisau mabbalu beppai. Gitu. Madodo tu matu, nasaba okki tu letenna. Jadi make to panrita kenro-kenroi mappammula jama-jama mupammulai mu madeceng, aja mupappettu iya tu, patterrumoi. Iya ko maccikkuru, ko mumadeceng, patterru iya tu jama-jamangnge, iya ko engka usaha muleang, pajokka matoi. Maga iya ko mututu, iya makkeda guru tawae tuona tu mututu. Aja kamma pennoi kollangnge na tappa mpeddeanni mututu ni bunge apa makkeda pennoni kollangnge. Bettuanganna megani dimo. Megani duina makkaresoni makkeda wae berhasil ni, natutu ni lalenna dalle. Iyaro, iya maniro isana kollangnge makkeda guru tametti tu matu. Muteppo ilalenna. Iyanaro nakkeda, agi-agi mujama mumadeceng, ko anu halalamo. Aja tosi makkeda to boto-boto na tu madeceng, mapporokasna madeceng, jama-jama mate itu. Aja lalo, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Mattakkamaha, lao kamma ko amattang, papporokassi ro biasa, napoda, natakko macilaka ko mupakenna. Pasanna gurutta Kali Sidenreng. Mattakkamaako, natakko macilaka ko mupakenna. Makkedai, maka tau makkutana naseng, "Waseng je maupe mitae ko pakennai, Puang?" Naseng, "De, iya tau pakennai tu tau macilaka." Makkeda magi nangka naseng, "Iyanatu agaga napoleangnge, iyanatu solangi." Jaji polenna botorenna tu solangi, yang biasa makkeda dalle bawa cilakang. Makkeda pekuni, peku ikanna, nasa iya ku ikanna ibangkerroi. Jadi aja takkeda, "Wi, maupe iyanu pakennai, macilakai ko pakennai." Gitu. Nasaba nabawangngi anu macarepa alena. Iya. Pak mega apa tu to nasa, "We, upa pa iyanu mattang mannomoro tappa menre nomorona." Wah, dena maupe macilakai, apa iyanatu bawa susah. Iya. Dena memang madeceng. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harang api neraka patu paccing. Iya. Kecuali tatobakang. Iya tona tu ampai Pak Bu, saya sering sampaikan. Sempajang sunna tobaki. Tellu je tu sempajang makanja deni salai. Sempajang sunna istihara. Kemudian sholat sunat taubat, kemudian yang ketiga sholat sunat witir. Iyaro, aja tatasala iyaro tellu ero. Iya ko de tahajud, sempajang tahajud, aja nah. Yang penting tajamai. Apa iya ko sempajang sunat istihara tu siba sempajang sunat toba, de na tajatinro. Iya mi ko sempajang tahajud, pura pa matinro tai, iya mi ko makkeda sholat lail, namo de tu matinro. Makanya tu sempajangnge, ko tette 10 wenni tamelo massempajang penni wedding, wedding. Iya mi niaseng sempajang tahajud ko to pura matinro, tapi yasengngi sholat malam narekko de to pura matinro. Iya. Jadi afdalnya itu sholat sepertiga malam. Sebab sebenarnya kan noi malaika e koro. Pak itu ko me noi malaika e, magampai tarima paddoangengnge, nasaba malaika e millau doangengngi. Makkiro. Ena tu ampai ko to tama bola e, to mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Bere sellengi malaika e. Iya. Ko to tama bola e. Iya, to mangaji-ngaji ko bola e supaya nonroi malaikat rahmat. Iya, pa iya tu bola e makanja tu ko nonroi malaikat. Iya mitu ko ku ilmu hikmah e, iya ko to makkibua bola aja na genna bali. Aja na genna bali ko to makkibua bola, bara'na, ukuranna 12. Ya aja ipaganjil. Ukuran rumah itu dikasih ganjil. Ya. Jadi aja na bilangan genap. Jadi ko to makkibua bola aja na makkeda, dialai makkeda 8 kali 12. Makkeda gurutta, iya nengka bola genna bali, de napaja mappangewate ko tilalenna. Cedde-cedde sisala si. Jadi iya ko bola ipaganjili. Biasa ro sappa makkeda, aga tosi hubunganna bola genna e na, genna e ukuranna nappangewangeng. Ternyata engkasa, tapi dena langsung haddesa e makkedami, Allah itu ganjil. Iyaro Puang Allah Ta'ala ganjil, na napoji anu ganjil e. Jaji namotu to manre, Pak, makkotoro. Gurutta na Toji Patahudding almarhum almaghfurlah. Nappagurung makkeda ko manre, ko beppa anre ciddi, dua, tellu. Ko dua itu genna bali, ipagenna i tellu, makkedaki, wah, makapa tu watakku beppa maraja to massona. Makkeda biasa gurutta, de poloi. Jadi biasa ro ko makkeda beppa dua i, napolo iyaro ne, nagenna tellu. Iya, itu gurutta tu. Jadi biasa perhatikan ro, ko manre beppa, nanre ciddi na macina-cina mopa. Tapi iya ko napagenna i tellu, de nulle purai, nala iyaro siddi nappa napolo, napolo dua i jolo. Nappa nanre, genna ni tellu. Itu luar biasanya gurutta itu. Jadi, itu no, okoni ro monro mala dasar. Makkeda iya tu anu ganjile, mo masigi. Namo aja takkada bola, namo masigi. Iya ko to bangun masigi, aja na genna. Aja na bilang genna, ipaganjili. Pak, makkeda gurutta nengka masigi de genna bali tu, wai tuli sisala tu pagurusuna. Korea Selatan, Korea Utara. Cedde-cedde mappangewasi takko tu. Iya, jadi ipaganjili. Saya itu dapat dari dalam ilmu hikmah itu. Iya. Jadi, iyanatu naseng tau matoae makkeda pemmali, iyanatu na istilahna. Pemmali ukuranna bola genna. Iya, namotu idi ko makkibuaki bola ogie na to, idi na tau matoatta ko makkibuai bola. Lettu makkokkoe. Tuka bola na gare tatanaiye. Engka ga tau ko makkibuai ana adde genna bali. Gaga to? Iya tu ana adde na ko de na 11, 13. Biasa makkoro. Namotu tu nabbae, tu nabbae tu, iya tu yase tu bakkalanna makkoto. Ganjil to. Iya tu tu nabbae, de tu na genna bali tu, ko de na, napagenna 11, 13 biasana. Makkiro, jadi itu ganjil. Magai nasaba Allah itu ganjil. Allah menyukai yang ganjil. Iya, makkiro. Jadi, iya na okkiro mala dasar. Gitu. Okkiro mala dasar. Jadi, engka maneng moje tu nonri, cuma iyaro carana tau matoa riolo, ulama dulu itu mengajarkan, najabarkan makkiro, naaplikasikan ni. Namo tu makkanci wajujue, Pak. Namo makkanci wajujue. Wikanci wajujue. Aja ni kanci siterru la yawa. De, ikanci yase, nappa tangana, nappa rewa si mala yokkoe. Makkoro? Ko biasa ro na cara maggurutta, makkeda namo tu ko sunnahnya itu. O makkanci waju-waju. Ya, jadi kanci wajujue makkoro disalang-salingi. Itu untuk mendapatkan pahala sunnah. To minum makkoto, cuma iya tu barakana ko to minum, ba bismillah ki nappa inung, nappa ibaca alhamdulillah, ma bismillah siki nappa inung, nibaca si alhamdulillah, ma bismillah siki nappa minum, nappa ibaca alhamdulillah. Akkatellu makkoro nappa ipapisau. Iya ko melo mopi tambai, tambai siko purai. Engka haddesa uruntu, engka haddesa e. Engka topa tau panrita rampei, uruntu tu haddesana. Makkedana nigi-nigi minum makkoro carana minum, salama engka iyatu wae okki lalenna wettanna, de nakkibua dosa loppo. Dihindarkan dari dosa besar. Iya. Makkomori bate taminung. Jadi, iya ko to minung kapala i galoggo bawang mani. Apalagi paddompengnge ko madakka ladde ni, hai. Natongka bang mani. Iya, to. Jadi makkoro, jadi to mabbismillah jolo, kan bismillahirrahmanirrahim. Nappa iteggo ciceng, nappa ibaca alhamdulillahi rabbil alamin. To mabbismillah si, nappa siteggo ciceng, nappa siki makkeda alhamdulillahi rabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa siteggo ciceng dengan menggunakan tangan kanan. Katellu purani katellu makkori pappisawi jolo. Nappa siala ko meki tambaiwi. Iya. De menurut hadis ero bacero, dan ini hadis sahih. Engka to narampe tau panritae salah satu mufti dari Mesir, Al-Azhar Kairo Mesir. Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah. Narampe makkada, dia yang sampaikan itu, ada potongan ceramahnya itu. Dan saya dapat memang hadisnya. De biasa, makkadaka biasa. Aga hubunganna minungnge makkuaro naiyaro dosaero? Engka penjelasanna tau panrita makkada, iyatu wae rinungnge, iyako idoangi natamo ko watakkalewe mancaji barakka. Nasaba iyatu tauwe makkibuae dosa, pengaruh setanmi sibawa pengaruh syahwat. Kadua mi to? Hawa nafsumi sibawa pengaruh setan. Iyako makkokko apae dua pengaruhiki, hawa nafsu sibawa setan. Iyako ramalang itu ciddimi pengaruhiki, hanya hawa nafsu. Nasaba iya setangnge iya sakirengngi. Jadi aja takkada iyako ramalangi de tau makkibua dosa, de, maega mato, tapi dosa yang dia lakukan itu bukan karena setan, tapi itu karena hawa nafsunya. Iya, iyanatu ampai ko ramalangi magampang talo massempajang. Weh, penno masigi e mabbere jama mangaribi. Itu maka gampang te massumbang, mattarawe tau matakkona lao mattarawe, massempajang subuh malelang. Nasaba ciddi metto mani pengaruhiki, ciddi mani yewa, hawa nafsu mani, tasakki setangnge. Iyanatu ampai, aja takkada ko engka tau makkada setang mallino, iya deni gaga je tu. Taniana setang. Iyana engka je tu matu, nangka na mapparotes setangnge, makkada setang si je pengaruh kayak makkada setang de je nangka ganggu ko he. De nangka ganggu ko ne ya si musalahkan. Iya de, hawa nafsu mi. Na iyaro hawa nafsu pole laleng. Iya ko setang bisikan, khutuwat juga langkah-langkah. Natu ampai setangnge taccede-cede. Iyanatu ampai makkunrai magampang siseng nala pengaruh setang. Magampang. Iyana toli manu na nakkada, "Wi manu di manu, manu." Oh, tattamba di tu. Makkuya, makutiha. Jadi iyanaro idi menghindari, iya ko minungi tauwe na iyaro nabaca bismillah, nomoro siddi, setangnge de nabettu iyatu, tidak menembus. Yang kedua, nafsu juga itu tertekan. Nasaba barakka'na ka pole laleng mi. Iyaro napessue, Pak, de toja nami pateddeng, apa bahaya toko teddengi napessue. Iya nengka tau dega napessunna bahaya. Apa isuro le maggalu nasako nanre balao. Tappa bakkitangnga, isuro lo maddara nasako serrangi, isuro lo dangka nasengako torogi, de sisa kami najama. Iye, jaji iyaro napessue parellu tongka, maja toko teddengi. Apalagi ko oroane na tedde napessunna, tau kuttu iya tu. Oh, aja ni tai bati tau kuttu e, Pak. Iya, Pak, iya ko tau kuttu tu de sisa gaga mate buku-buku. Iyanaro ampai kita butuhkan nafsu juga, cuma melo mi kendalikan. Ikendalikan mi ero. Iyanatu ampai sitongenna, ko to millau doang manre aja na mega ladde. Iye, to manre aja na mega ladde. Pak, engka tau tu manre bekka tongeng pi wettana napappisaui. Iye. Tepa biasa eleta aja na to mega manre, aja na mega yanre. Makkada iya tu orang beriman itu makan dengan satu usus. Orang kafir itu makan dengan sembilan usus. Iya. Jadi, asera perruna naliseri tu, takkapere ko manre. Yopi di sellengnge, ciddimi. Iya. Nah, tapi iyami ko makkareso mawatangi na manre cedde tu, menari mapeddi masessa. Iyanatu nengka tau panrita makkada baca doa. Apa tania tu anrewe, Pak, sitongenna na magala tau e tania. Iya, tania anrewe pagalaki ta. Apa engka ha tau? Ya, siaga niro? Itu pernah tama. Iya, tama ni. De engka ha tau lebbi, siaga jero? Maddatu taungngi matinro de nengka nanre. Itu Ashabul Kahfi. Iya. De nanre, padahal iyaro ko meloki maddeke tau lino, maliwaseng ro. De. Cuma matannami matinro, laibukka. Laibukkai cedde. Saya dapat itu dalam risalah itu. Matinro tabbukka matanna sehingga dia tidak buta. Apa iya tu matae ko tattutui matteru, sekian lama itu bisa buta karena tidak menangkap cahaya. Jadi ero Ashabul Kahfi matinro, malele kalele batena matinro, tabbukka sitengnga matanna. Engka tau biasa matinro makkoro di. Biasa engka tau matinro tabbukka matanna itu ko tomatoatta riolo makkada we tau masempo dalle iye. Nengka tau matinro tabbukka matanna cedde. Engka tu dena sirapa kasisa matanna. Iya ko matinro, iyana matinro, na tabbukka cedde matanna, mattingoa. Itu terjaga, matanya terjaga supaya tidak cepat buta. Nah, iya. Engka to tu kanja'na tu tau matinro tabbukai cedde matanna. Nah, ini nambah sabuta matanna. Iya. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Makkadaka onna tellu to, tellu sempajang aja tasalaya, sempajang sunna istihara, iyaro istiharata talengi Puang Allah Ta'ala nalena pitterangi jama-jamang. Alengi Puang Allah Ta'ala nalena napattentuangengi melo itoloi. Talengi Puang Allah Ta'ala nanya murusukangi jama-jamang. Nappaki tawakkal. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Makanya, "Wa may yattaqillah," na nigi-nigi tau mabbuang sewwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, alengi na alena matorokangi. Idi paggalungnge ko meki mappanobine, aja takkada mappanobine ni tede, istiharakan, makkadokki makanja. Apa deni rissa tu melo ijalani la yolo. Iya meti risseng idi makkokkoe, iya ko baja idena, namu issengngi makkokkoe menderita salah-salah. Kedepannya itu kita tidak tahu. Pada mui anakta, meki malengi aseng, taistiharakangi, aja nakkada iya na aseng makanja maballo yang kalinga sang artis e. Sisenna matu nala panta. Petta. Magai deni istiharakan, makkada agai pucinna, agai purennu ko anake, makkada meloka sedding. Narekko iya anakku matu mancaji tau panrita, meloka ko mancaji pajabai, meloka ko mancaji tau sogi, tanuni, talenni aseng, sapparengngi aseng tellu, eppa, lima, nappa taistiharakan satu-satu. Kega sicocok sedding, iyanaro. Engka to paddissengeng uruntu, tapi depa nipake idi okko mai, jarang mopa wita ro ko yalengngi aseng anak-anak e to. Tahnitnya itu. Jadi, yakko iteppuangeng asenna. Wahai teppu, Fulan bin Fulan, hari ini telah ditetapkan namamu atasmu dengan nama, iteppuangengi, ipakkoling katellu, makkeda, "Iya asemmu makkokkoe, asemmu iye. Semoga Allah meridhoi dan memberkahi nama ini untukmu." Jadi, ko elengi aseng anakta depa dipakkoro di, ko to mahakeka. Degaga, iya mero maggoncing ulo e. Mestinya itu kan disebutkan namanya. Laiyalengi iyaro Pu Imang alena manuangengi. Atau ustaz yokoro podangi, "Wahai teppu asenna. Pulan bin Pulan, iyanaro asa yalengi, telah ditetapkan nama ini untukmu." Iya. Jadi, yalekko iya asengnge, na mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iya asengnge lokko riko. Nappedeceng lino akhirat. Jadi podangi makkoro, yo pui dika, la yo kibami langsung okko tu. Kalau daerah Kalimantan itu masih begitu. Itu langsung dianukan. Ya Allah, nanae nappa disebutkan namanya, kemudian didoakan. Apa yasengnge tu akikah, mattappa ulua, maggere bembe, dan memberi nama. Yo pu iyaro asengnge yo kibang manidi, apalagi makkokkoe apa hakeka iya siaro wita je to, engka manengi monri maka ballo pada pappa botting, yo pu biasa pa hakeka idi Pak Haji diaga makkoro di. Imonri to na makkokkoe nengka maneng siaro maka ballo imonri maddekke, iya engka siasenna, padahal tidak pernah diberikan nama langsung. Makanja ko upedangi he. Ko engka anakta matu ro, kakama wija-wijatta, tahakekai, tollini Pu Imang. Tolli Pu Imang atau ustaz e ko tongke ko tu kampongnge, taundangi, na alena langsung resmikangi asenna untuk anakta. Purapi resmikang asenna nappa itappa uluanna. Nah, itu yang bagus. Jadi nillau doangengi, podangi, apa de tu nengka idi, iya, ambo nami makkeda, iya nubawanna asenna. Makalalo ga tau. Kasiaga lette asenna, nasa iya nubawa siasenna, mana salah-salah saja asenna. Iya anu sih, de, istiharakan. Iya, istiharakan. Aja sembarang kaleng. Makkeda melaka ko mancaji aku, anakku mancaji pajabai, saparangi tellu eppa aseng, nappa ta istiharakan satu-satu. Engka, iyana makkedaka, engka paddissengeng ulolongeng, maccarita-rita ka, engka tau panrita ro, sibawa maccarita-rita. Pa itu ako siruntu ka, ada ulama-ulama itu magala ka makkutana. Kebetulan iya acara begitu, meresmikan nama-nama anak, na pitu anak-anak naleng asenna. Engka ciddi anak-anak okkoro naleng aseng, nateppuangengi tappa terri. Tappa kerra iyaro nanae, tappa makkeda jolo, tolaiwi asenna. Tolai asenna. De nasicocok. Tappa ero napau, de nasicocok, tolaiwi. Natolai asenna nappa nateppuangeng, de na naterri naseng, iyanatu malengi. Makkeda iya ko muteppuangengngi asenna, Naterri makkedai de tu nasicocok. Iyana tu nakkeda maderri makkedai pallasakku ke tu asa mulengi matu. Ternyata dalam ilmu hikmah ada. Gurutta na Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, saya dapat cerita, engka tau melo menre Mekah, tuli engka dina, de tuli genna dina, ko nadapi wettu enrekeng Mekah, ina tuli alawang mani ha, iyana melo jokka ina tuli engka nassabari na de na jokka, lao kena kerja tolo ko gurutta melo lo barakka bela magi je na de na to menre, nappa tattauni tuli engka paggilangnge na de tuli-tuli alawangnge. Nanti kutanangi asenna naseng niga semmu. Naseng lapannawang, makkeda gurutta gare, podangi naseng, "Ide menre Mekka, mumati ko jatu aseng mupake." Naseng, "Magi niga nape Puang?" Naseng, "Itolai ni asenna." Eleni aseng okko gurutta kada iya aseng mupake. Makkedai gurutta, "Mudah-mudahan menre ko." Naseng, "Iya ko iya Puang taungnge dena ga harapan menre. Patatutu ni pendaftarangnge." We, magi narewe lao bolana, magi nengka jamaah haji mate. Siddi, nalena yolli tolaiwi. Narako naseng we gurutta, dena makkedana ro de menre, magi nappa ka menre, iyaro biasa. Tuli engka di, ternyata nama juga itu bisa menghalangi rezeki. Iya. Nasaba memang nama adalah doa. Iyanatu nakkeda gurutta aja na sembarang, yo pui di ho, aseng artis mi, iya nengka na Michael. Wah, dega maka mana bello, da onro tona nenena maderri deni sateppui. Iya, jadi iro tellu sempajangnge. Istihara, sempajang sunat toba, kega wettu. Iya makanja ko puraki massempajang issa, sempajang sunat toba ki. Tengngeranni dosa-dosata, mappammulai onna motoki lettu meki matinro, okkoniro tillau naddampengi Puang Allah Ta'ala, supaya mapaccingi matinro, iya ko moto siko ele, mappammula siki lembaran baru. Kemudian sempajang sunat witiri, iyaro witiri, aja lalo tasalaiwi. Apa iya ko mawittiri mu itu te, tau namasei Puang Allah Ta'ala itu. Dan masuk ke dalam kekasih Allah. Ya ko meki mancaji wali, awittiriki. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang menjadi kekasih Allah adalah orang yang ahli witir. Iya. Nappa ni makkeda Nabitta, aja lalo na de mawittiri, namo mani siraka. Iya, wittiri lalo ki, Pak. Iko tu pura massempajang issa. Makanya ko tu mawittiri memang nanappa rewa lo bola. Iya mi ko kui bolata tajama ko na bolata, tapi ai makunru. Iya ko kui bolana sempajang sunna, meni manre, meni manontong, meni maga, maka ada alasanna. Iya, saya kira iya no pangolongangnge, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Engka pakkutana wita tama, cidi, ijawab pi jolo iyaro. Jolo cinampa witai. Keseddingonna. Oh iya. Bagaimana hukumnya sekarang musim caleg? Ada mi pilihan saya, tapi ada lagi pengurus caleg kasih ki barang. Tidak diambil, nabenci ki. Nanti diambil pemberian, ada mi pilihan tak? Bagaimana hukumnya? Makie. Iya ko engka tau sidakkaiki, iya ko passidakkamo, ha? Iya ko passidakkamo, talai. Ko passidakka. Iya mi ko passogo, aja talai. Bedakan ya. Makkeda pekko cara bedakan, Ustaz? Maka gampang. Tatanaiwi ero tau mabberewe. Makkeda mualegga ji iya supaya upilei atau mualebbamma. Poda meni makkoro. Iya ko makkeda engka je iti na berengnge. Cale yanu, mito do. Tapodanni makkeda alani itimu. Iya. De topa gaga wita tau napasogi iti cale. Iya mi kongka nokko mai napasogi iti cale. Iya. Aja na to makkeda iti madanni-danni mo, sapingnge lagi. Iya. Anu marajae lagi. Iyana anu masalah memang je pammulanna. Tapi ko passidakka talai. Iya tidi, iya ko ya upoda memang ni ko kacale. Makkeda de, niakan memang ni. Makkeda iya gagae wassidakkangi, mamagi-magi ni nasabari na tabbukka pappedalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko depe uterpilih ko lino ko pe sori monri wale appalanna. Manyameng, ko makkiro cale pumi ko makkeda, ketiku muale di kamamu to doka. Wah, itu jadi masalah. Ento, jadi de na marigaga tala, ko passidakkamo, iya mi narekko pasogo aja talai. Tapoda memang ni kada alani itimu. Ko memo, iyo poko idi pannessai. Idi pannessai makkeda iya pabbereta e, passidakka gaje lokko iya atau melo itoddo. Iya ko makkeda supaya idukungi, iya poko makkeda tillau doang abbammoi, ai selesai. Talani. Iya tania pasogo iya tu. Iya mi ko makkeda millau suara aja nah. Apa manrasaki tu? Yo, engka to tu tau makalasi makkokkoe nasa yala mui. Yala bammu, Ustaz. Aja to nana itoddo. Ipaggerri, cocokni alena gerri, idi maggalingking. Gaga makko tatta idi nasessa. Jadi makkiro, upasettoni di cale-cale e, aja je tataneng taneng-taneng tunggal. Tanamlah tanaman masyarakat. Bettuangenna iya mega napakkeguna tauwe. Magi wasengngero cale, maje na pribadi mulaui. Made makkeda misalnya makkeda laleng napadecengi. Made nakkeda sumur bor. Magi de nakoro. Itu. Atau okko kampongnge makko pada di kampong ta magi de nasidi-sidi ero cale melli oto pemadam kebakaran. Tasidi desa engka pemadam. Na iyaro oto penting, lebih penting ini ambulans e. Iya tau matewe, ko monroi sipolosso de panilureng, wedding mui yule. Iya ko kebakaran, Pak, de wedding matajeng. 10 mi menne monro cappui bolae. Magi de na iyaro yakkuragai ro makkeda engka mobil pemadam setiap desa. Ko meko pe bantui masyarakat itu. Itu kere. Aja na tu ditacciddi mi, tacciddi mi, bantu taccedde. Pada mui di ero masyarakat aja ko engka cale, aja na tu dialeta mi tana manawai. Maka engka gawa di mualenga, engka gawa di mualenga. Cale wakil rakyat ya tu. Tania wakil pribadi. Iya. Jadi usappa iyaro weddingnge makkeguna untuk seluruh masyarakat. Iya, makkiro. Saya kira iyanaro pamolongangi. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.